Zolep Podcast panin khatvei hong muak kik ing. Zolep Podcast panin thu kigente, thu kikupnate hoihsa in na thukim a na deih leh Zolep Podcast a kikhahna YouTube channel panin subscribe hong bawlsak dingin le Facebook page panin like hong piaksak ding hong ngen nuam masa ing. Tuni in ah Zolep Podcast panin i kikup ding thulu pen Pasian thu le mihing hamphatna, human right, etkakna episode thumna hi ding hi. Hih episode thumna ah mihing hamphatna a kici pen Pasian thu Lai Siangtho bulphuh in etkakna, Lai Siangtho pansanin tehkakna tawh enkhawmin mihing a dingin ah a hoih mah hiam, a hoih kei hiam cih kikum ding hi hang. Universal Declaration of Human Rights a kici khuavan nuai tangkona mihing hamphatna thuphuan article thukhil lina ah kuamah peuhmah sila in kinei thei lo dinga, mi khat le khat kikalah sila bangin kikhawina khempeuh kibawl lo ding hi. Sila neihna le sila vai tawh summet bawlna khempeuh kikham hi. Hih munah sila tawh kisai mihing hamphatna thuphuan in a khamna thu tawh kisai Lai Siangtho i etkak dingin ah Galati a lian 5 a neu 1. Khrist in eite sila suahna panin hong khahkhia khin ahih manin tua suahtakna thu sungah kiptakin om unla sila va suak kik nawn kei un. Lai Siangtho sungah zong sila neihna, sila khawina tawh kisai kigen kha ahih manin ah Pasian in zong, ahih kei leh Lai Siangtho in zong sila khawina, sila neihna pen mawhna, khelhna danin tuat lo ding hi ci-in ah hih Lai Siangtho simna tungtawnin gen lehang a kigen thei ding tawh kibang hi. Tua bek tham loin ah sila khawina tawh kisai Lai Siangtho sungah Pasian tawh a kithuah mahmah Abraham nuntakna ah zong Abraham mahmah in zong sila nei ahih manin ah tua sila a neihna hangin zong Pasian in mawhsak lo, lawm dingin deih lo tuan lo ahih manin ah Pasian in sila khawina a kici pen deih lo lo, ahih kei leh mawhna, khelhna danin tuat lo hi ding hi cih bang danin ah a kituat kha, a kingaihsun kha zong om kha thei ding hi. Tua bek tham loin Abraham bang zong sila a khawi hangin Pasian in thupha pia veve in ah leitung thupha, vantung thupha tampi pia ahih ciangin ah Pasian in ah hih sila khawina, sila neihna tawh kisai pen a Lai Siangtho sung thu hi ta leh Pasian in ah sila khawina tawh kisai pen nial lo hi ding hi ci-in ah a gen ut kha zong om kha ding hi. Tua thu tawh kituak lianin, ahih kei leh tua thu tawh a kizawi tawnin ah North America, a diakin US gam sung bangah Africa gam panin ah civom mite, mikangte in ah sila dingin a khawi uh tak ciangin ah tua bangin ah Lai Siangtho sungah zong hih sila khawina tawh kisai pen Abraham te ahi zongin Pasian tawh a kizom mite in zong khawi uh manin ah khelhna hi lo hi cih bangin ah nial ngei uh hi, pang uh hi. Tua thu hangin ah America gamah sila khawina pen tawlkhat sung legal tayawan, ahih kei leh thukhun nuai-a khelhna bangin tuat loin ah mi sila nei ding, ahih kei leh mi sila khawi ding pen kituh zawsop uh hi. Ahi hangin ah a taktakin ah Pasian hong bawlna taktak en kik lehang Lai Siangtho sungah sila khawina omin leitung thukhunte ahi zongin ah, thu kihilhnate ahi zongin ah hih sila khawina tawh kisai in ah thuman danin, ahih kei leh legal tayawan danin ah a kituat ngei hangin ah mihing nuntakna hong khantohna zui-in, ahih kei leh mihing nuntak khuasakna civilization a khantoh lam a manawhna hangin ah sila khawina pen a dang lai bang nawn loin ah thukhun in zong phal nawn lo, zong mihing zia le tongsun in kituat nawn loin ah mihing khat le khat pen kisimmawhna, kinuaisehna, kineusekna bangin ah kituat ta ahih manin ah hih sila khawina tawh kisai pen tuhun civilization te in ah sang zo nawn lo ahihna khat gen nuam hang. Bang hang hiam cih leh mihing ngaihsutna a hong sang kah, a hong sang khantoh semsem a civilization hong santoh tektek ciangin ah mihing ngaihsutna hong kilamdangin Pasian in mihing khempeuh pen ama lim le mel sun a hong bawl tek ahih manin ah civom, cikang, ci-eng cih bang om tuan loin ah kuamah kuamah sila in kineih huai lo hi. Bang hang hiam cih leh a vomte zong Pasian in ama lim le mel sun a a bawl hi. A kangte zong tua bangmah, a engte zong tua bangmah. Mi khempeuh ama lim le mel sun a a bawl ahih manin ah kan man, vom man, en man tawh kineusek ding, kineuseh ding, sila banga kikhawi ding hi lo hi cih mihingte i khuatang nuntakna in ah a sanzia, a muhzia hong kilaih toto in ah tuhun ciangin ah sila khawina pen khelhna hi. Ahih kei leh mihingte i nuntakna adingin a sisak thei gamtatna hi ci-in ah kisang ta hi. Tua ahih manin ah leitung mit tawh, ahih kei leh leitung pilna siamna le thungaihsut theihna tawh ahi zongin, i Lai Siangtho sungah zong ahi zongin ah a kigen thu mah bangin ah Topa Jesu hong sih khit tak ciangin ah sila hi nawn loin, sila suahna panin ah i Topa Jesu in eite hong tankhia khin ahih manin ah khat le khat sila kibawl bek tham loin ah sila hihna va puak kik nawn lo ding, sila hihna sungah va lut kik nawn lo ding, sila nuntakna sungah va nuntak kik nawn lo ding i Lai Siangtho in hong hilh ahih manin ah hih Universal Declaration of Human Rights Article 4na le Galati a lian 5 a neu 1na sunga sila suah nawn loh nading sawltak Paul i hong hilhna Lai Siangtho tungtawnin a kituahna i mu thei hi. Universal Declaration of Human Rights Article 5 thukhil 5na ah kuamah kigawtbawl, mulkimhuai taka kibawlsiatna, mihing bang lo a kikhelbawlna, kineusekna le kigawtna phal hi lo hi. Hih thukhil tawh kisai in ah Lai Siangtho ah i tehkak ding Lai Siangtho mun in ah Luka a lian 22 a neu 62 panin ah 65 kikal sung en lehang, Topa Jesu pen a mit kituamsak in ah a kim a kiangah omte in ah simmawh bawlsiatna tawh satin, "Nang kua in hong sat hiam, thei dih ve," ci-in ah zahko bawlna tawh a simmawh bawlna uh Lai Siangtho sungah i mu hi. Hih Lai Siangtho hih danin en ziau hi leng, aw, i Topa Jesu nangawn pen mihingte in bawlsia, ahih kei leh mihingte in gawtbawl, simmawh kosiatna thuak ahih teh ei khat le khat bel kikosiat theih luat hi cih bang danin ah mi bawlsiat nading license kingah bangin ah tuat kha ding hi hang. Ahi zongin ahi tengah a thuk zaw a i ngaihsut dingin ah Topa Jesu a kibawlsiatna pen ama mission a zawhzawh nadinga a geelna a omsa ahihna zui-in Pasian geelna a tangtun nadinga bawlsiatna thuak ahihna i thuk kan ding kisam ding hi. Hih bangin thu i gen tak ciangin ah ngaihsutna khat hong om thei a, bang thu hiam cih leh mihingte adingin ah a hoih zaw ding thu ahih nak leh bawlsiatna, gawtbawlna, simmawh bawlna, nuaisiahna i cihte pen kingah lel hi lo hiam, a hoih lel hi lo hiam cih dotna le ngaihsutna om thei ding hi. Tua banah mi khat in ah bom thang a kamna mun takah tua bom puak khamin mi tampi a si ding kim lai pen tua bom i muh giat theih nadingin ah a bom thang kampa pen gawtbawl in ah satna tawh ahi zongin ah thudot bawl in ah tua zong khia thei lehang tua bangin ah gawtna pen san theih huai thu hi lo hiam cih khat ngaihsutna om thei ding hi. Tua bangin gawtnate zong mun tampi takah a om tak ciangin ah mihingte nuntak nadingah a hoih zaw ding hi ci-in ah paulap kizongin ah ei le ei kidiktansakna om thei hi. Ahi zongin gawtna a kici limlim, ahih kei leh nuaisiahna a kici limlim, simmawh bawlsiatna a kici limlim pen mihingte i nuntak khuasakna civilization a khantohna zui-in ah tuhun tak ciangin ah kuamah in ah sanzawh ding le san theih dingin kikoih nawn lo in ah thukhun pualama nasepna bangin kikoih ta hi ci. Thuhilhkikna Deuteronomy a lian 25 a neu 3na Israel mite khelhna khat a om tak ciangin ah sat 40 ciang kisat thei ding hi ci-in ah thu na om hi. Tua sat 40 a valin na sat leh na sanggampa pen mi lakah a selpho, a nuaisiah, a simmawh bawl na hi hi ci-in ah na ki-at lai hi. Hih Lai Siangtho sungah en lehang pen a kihih thei, a kisem thei, a kiciangtan na a kipia ciang om a, tua khengvala sep pen bawlsiatna, simmawh neuetna in ah Lai Siangtho in zong na na koih hi. Simmawh bawlsiatna ahih kei leh gawtna danin a koih manin ah Lai Siangtho in zong na kham, na deih lo hi. Hih munah bawlsiatna ahi zongin, satna ahi zongin a thu danin i et tak ciangin ah tua mawhna tawh kisai a tuak kha mipa pen ahi zongin, minu pen ahi zongin ah amah simmawh bawlna le neusekna tawh satna pen kideih hi lo in ah amah thuhilhna a bawlphat nadinga a hoihzawk theih nadinga nasepna danin a kituat manin ah tua pen a kisang thei hi. Tua ahih manin ah gawtna, satna, bawlsiatna khatpeuh thukhun phalna nuai-ah ciangtanna tawh a kineih tak ciangin ah a mimal maizumsak ding, maineusak ding cih ngimna hi lo zaw dingin ah a mi khat i nuntakna ah kipuahphat theihna ding, hoihzawk nading ngimna ahi ding a thupi pen ahi hi. Universal Declaration of Human Rights Article 6na, thukhil 6na, mi kim in thukhun mai-ah mihing ngeina mah bangin ah mun khempeuh ah a ki-et ding, a kibawl ding hamphatna nei ciat hi. Hih tawh kisai in ah i tehkak ding, i etteh ding Lai Siangtho mun in ah Acts, Nasepte ahih kei leh Sawltakte a lian 22, a neu 25na ah, Rom galkapte in ah sawltak Paul man dingin ah a va pai tak ciangun ah sawltak Paul in bang na ci hiam cih leh, thusitna khial hi cih om nai lopi in ah Rom gam mi, Rom minam khat pen ut bangin ah sat ding ngeina hi lo hi ci-in ah galkap bute mai-ah a na nial kikna thu kimu hi. Cihnopna ah mi khat pen thu khatpeuh tawh upmawh thu in ah thu kician om lopi in satna, gawtna ahi zongin ah thukhun tawh kituak lopi in ah matna cih khawng a om loh nading a deihna, a kideihna ahihna hih tengah kimu thei hi. Mihing a min piang khempeuh in ah mihing hihna, personhood le tuamdanna ci ding hi a, particularities, a tuam ciatin kinei in ah, tua bangin ah a tuam ciat ah i neihna hangin zong mihing i hihna a kiam hi tuan lo hi. I tuamdannate pen i mihing hihna a kicingsak a i sansiam ding, i sanzawk ding hi zaw hi. Bang hang hiam cih leh, a ci a vom om dingin a ci a kang zong om ding, a eng zong om ding, a tun ngil le hang a niam a sang, a pil a siam zong om ding, ahi zongin ah tuate pen i tuamdanna hi bekin ah mihing hihna a kiamna, ahih kei leh mihing hihna kibat lohna hi zenzen lo hi. Dena i Lai Siangtho etna ah en le hang, mi khempeuh pen thukhun mai-ah a kikim in ah mihing ahihna ngah thei ciat ding a cih mah bangin ah thukhun phalna om lopi in a zawng pen ahi zongin, a hau pen ahi zongin ah bawlsiatna, ahih kei leh minphatna piakna cih khawng pen kideidanna khat ahih manin ah Lai Siangtho in zong na deih lo hi. Thu le la khatpeuh a om tak ciangin ah mihing khatpeuh in kituamdanna a nei zongin ah a thupaizia tawh kizui in ah thukhun i mai-ah a kikim in hamphatna ngah thei ding. Cihnopna ah thukhun zui in ah thusitna ahi zongin, ngetkikna, a phiabawlna ahi zongin ah a kisam bangin ah amah in zong midangte bangin ah a ngah theih ding pen a kibawl ding thupi ding hi. Tua a gen nuam i hi hi. A zawn manin ah tua bang omsak lo ding, a hauh manin ah tua bangin ah tanvo pia deuh ding cihna hi lo zaw ding a, thukhun mai-ah mi khempeuh in ah hamphatna kikim ding i cihna hi. Hih tengah thukhun i cih tak ciangin ah mihing a dingin ah a hoih, just law a cih leh a hoih lo, a thutang lo thukhun, unjust law a cih om dingin ah, ahi zongin ah tuate pen mihingte in ah Pasian deihna tawh kituak lo a a kibawl ahih nak leh unjust law hi in ah, mihingte hoih nading le Pasian thu tawh kituak a kibawl ahih nak leh just law, thutang thukhun hi. Tua thutang thukhun pen mi khempeuh in ah a ngah kim theih nading a a kibawl ding, lampi a kisialsak ding pen thuneite mawhpuak le vaihawmte mawhpuak, ukna neite i vaihawm ding ahi hi. Mihing khempeuh pen thukhun nuai ahih kei leh mihingte hoihzawk nadinga kipawlkhawm a zuih ding paizia ngeina khat i nuai-ah omkhawm vive ahih manin ah mihing khat le khat kituamdanna hangin ahi zongin, civom cikan hang, ci-en hang ahi zongin, pil man, siam man, zawn man, hau man cih bang hang ahi zongin ah tuate khatpeuh hangin ah kideidanna, kikhentuamna om lo in ah thukhun i venbitna a kikim in ah a ngah ding pen a thupi pen ahi hi. Universal Declaration of Human Rights Article thukhil 7na a tomin gen lehang, mi kim in pen thukhun i mai-ah kideidanna om het lo in ah thukhun i venbitna a kikim in ngah kim thei ding hi. Tua banah mihingte a dinga a kipia hamphatna khatpeuh pen a kipalsat nading ahi zongin, a kikhaktansak theih nading ahi zongin, amah a kipiak loh theih nading munte ah thukhun i venbitna pen a kikim in a ngah thei ding hi cihna hi. Hih tawh kisai in ah i etkak ding, i tehkak ding Lai Siangtho mun pen James a lian 2 a neu 1 pan 5na sungah a tomin gen lehang, mihing khat le khat a pualam muhnate hangin, ahih kei leh puansilh nik tente hangin ahi zongin, mel le puam hangin ahi zongin, kituamdannate hangin ahi zongin ah kideidanna a om loh nading Lai Siangtho mun ahi hi. Topa Jesu sanggampa James in ah bang na ci hiam cih leh, a pualam pana i muh theihnate tungtawn in ah note i mihing hihna, ahih kei leh mihing vang le mihing minhoihnate, minphatnate kideidanna in na nei kei un a cih hong genna, thu um mite ahi zongin, thu um lo mite ahi zongin, leitung bup a mihingte a dinga a hoih thu ahi hi. Mihing pen pianpih a kipanin a hamphatna kikim ahih manin ah tua a pualamah i pian khit tak ciangin ah i kituamdannate hangin ah thukhun paulamin ahi zongin nuntakna zia paulamin ahi zongin khat le khat kideidan loin ah i ngah dinga kilawm hamphatnate a kikima ngah theih ding, ahih kei leh kibawl ding dana kilawm banga i kibawl kim theih ding cih Lai Siangtho i hong hilhna zong ahi hi. Tua mah bangin ah hih UDHR a kici Universal Declaration of Human Rights Article 7na sungah zong a kigen mi khempeuh in a kikimin thukhun venbitna ngah kim thei ding hi a cih tawh a kituak ahih mah bangin ah hih zong mihingte nuntak nadingin ah a kisam thu hi cih gen nuam hang. Mihingte pen mawhna khelhna tawh kidim thei khat veivei thukhun palsatna ahi zongin thukhun tawh kituak lo gamtatna, luhekna, tatkhelhna ahi zongin a om tak ciangin ah thukhun tawh kizui in, ahih kei leh tua khelhna tawh kituak in ah thu zongin a thu kan in ah khel mah hi ci-in ah a kimuh leh a khelhna tawh kituak in ah thaman piak ding, ahih kei leh dan piak ding pen a kilawm hi. Ahi zongin ah tua a ngah ding, ahih kei leh a thu le la kan masa lopi in ah upmawh thu tawh mi khat pen pualam kituamdanna hangin ah vomna hang, kanna hang, hauhna zawnna hang tawh hih pen tua ci kha ding hi ci-in ah thusit lopi a mawthihna pen Lai Siangtho ahi zongin ah tua i thukhil a sagihna ahi zongin ah deih lo hi cih tua hong gen nuam hi. Universal Declaration of Human Rights Article 8na, gam khatpeuh i thukhunpi ahi zongin ah, thumeilet khatpeuh in ahi zongin ah a piaksa mi khat i hamphatna khempeuh, ahih kei leh hamphatna khatpeuh sung panin tuate a kipalsat hun tak ciangin ah tua mipa tua minu in ah a kisai kha thukhen zum mai-ah zangna dopna compensation khat pen a kilawm a kituak bangin a ngah theih nadingin nget theih nading hamphatna kinei tek hi. Hih tawh kisai in ah Lai Siangtho i etkak ding Lai Siangtho mun pen Late tang 82 sungah a tomin gen lehang, a gina lo mite le pa nei lo mite na simmawh bawl kei un. A thuakte le a cimawh mite thu a manin na khen un. A gilo mite le a cimawh mite honkhia unla, migilote khut sung panin amaute kaikhia un, ci-in ah a na ki-atna kimu thei hi. Lai Siangtho lui sung i ci ding hiam ah, Judahte ngeina sungah a tamzaw in ah thuman thutanna a kingah theih nadingin ah thuhilhna lai tampi a ki-atna kimu thei hi. Thukhen mangte, judge-te ahi zongin ah a nasepna uh ah meigong tagahte, mi cimawhte, mi huh ding nei lote adingin ah thuman tak tawh thu a khen nading uh zong thuhilhna tampi Lai Siangtho sungah i mu hi. Mihing khat le khat kikalah thu le la khat a pian ciangin zong thudik thuman tawh a sepkhiat nading uh, ahih kei leh thunei vaihawmten tua thu pen thuman thutang tawh a khenna a siansak nading uh pen na kilimgen mahmah hi. Tua banah a thuman lo mite nasepna ahi zongin, a thuman lo thukhen mangte nasepna ahi zongin ah a hoih lohna, a dik lohna hangin ah a ngah ding uh dante zong na kigen pahpah hi. Tua pen thuman thutang tawh nasep nading, gimna a thuak, natna satna a thuak mite in amau ngah dinga kilawmnate a ngah nading uh, thuman thutanna ngah nading cihna a deihna bulpi pen hi dingin kei bangin mu hi. Thuman le thutang tawh na a kisep tak ciangin ah a natna a satna a thuak mite in zong amau adingin meima damna hong suak ahih manin ah society sungah, tual sungah ahi zongin mate, minam sungah ahi zongin ah kilemna pianna bulpi dingah a kisam thu ahi hi. Universal Declaration of Human Rights Article 9na, thukhil 9na ah, kuamah peuhmah pen upmawh thu tawh thuman lopi a matna, thongah khiatna ahi zongin ah, gamdangah hawlkhiatna, exile maw, piakna ahi zongin ah kiphal lo ding hi, kikham hi, hoih lo hi, ci hi. Hih thu tawh kisai in ah etkak ding Lai Siangtho in ah John a lian 7 a neu 45, Farisee-te in ah palikte kiangah Topa Jesu man dingin a sawl laitak un ah Topa Jesu kiangah palikte va tung in, palikte a va tun tak ciangin ah palikte in pen Topa Jesu man ngam lo, man lo. Tua ciangin ah Farisee-te in bang na ci hiam cih leh, note zong amah in hong khem khin zo ta hi, cih tak ciangin ah Farisee-te in pen amau bang hanga man lo hiam cih leh, a thu kician om lopi in ah a man lo hi ung, ci-in a dawnkikna uh a kigenna ahi hi. Cihnopna, leitungah a thu kician om lopi in ah upmawh thu tawh tua in tua ci, tua danin kigen cih ciang tawh pen mi khatpeuh mawhmat in ah thong sung ahi zongin ah, ahih kei leh gamdangah hawlkhia cih bangin ah i neih ding pen i Lai Siangtho in zong a deih lo, a zui lo ahihna i mu hi. Hih thukhil article 9na sungah upmawh thu tawh mi matna, ahih kei leh upmawh thu tawh thongkhiatna, upmawh thu tawh mi hawlkhiatna i cih pen thu guicing, thu picing hi lo in ah, mi khatpeuh khial hi, mawh hi ci-in ah i ngawh uh leh zong amah pen a khialhna, a mawhna pen kician takah i lah theih ding. Tua i lah theih ma ciang pen, i upmawh thu ciang pen amah pen mi khial hi nai lo hi. Mangten bang na ci hiam cih leh innocent until proven guilty ci. Ama i khialhna a kilahkhiat ma dong mi khat pen a ki-upmawh thu bek tawh pen mi khial in kiciamteh thei lo hi, ci-in ah, i Lai Siangtho simna mah bangin ah, midangte in ah Topa Jesu khialhna a gen uh hang, a man dingte in pen Topa Jesu khialhna amau mit tawh mu lo ahih manin ah a man lo ahihna khatvei gen kik in ngaihsun kik le hang kitel ding hi cih tua gen nuam hang. Tua banah hih thukhil sungah mi khatpeuh pen ahi zongin ah khial mah hi, mawh mah hi ci-a a kimat zenzen leh zong, ahih kei leh gamdangah a kihawlkhiat zenzen leh zong, ahih kei leh thong sungah a kikhial leh zong, tua a kingawhna pen a man mah hi, khial takpi mah hi ci-in ah a ngawh mite in ah a genciat zawh ding, a proof a piak zawh ding kisam pen hi. Tua lo in ah mi khatpeuh pen zawhthawh thu tawh ahi zongin ah, upmawh thu tawh ahi zongin ah, pumhuat thu tawh ahi zongin, mawk mat theih, thong sungah mawk khum theih, mawk hawlkhiat theih cih pen leitung ngeina hi lo hi, Lai Siangtho ngeina zong hi lo hi cih i tel dingin ah deih ing. Universal Declaration of Human Rights Article thukhil 10na, mi khatpeuh in ama ngah ding hamphatna tawh kisai ahi zongin, amah tawh kisai thukhensatna a kineih nadingah ahi zongin ah, khentuam a nei lo, guptuam paihtuam a nei lo thukhen mangpi nuai-ah, ahih kei leh thukhen mangpi mai-ah mipite zak theih dingin thusitna hearing neih theih nading, ngah theih nading hamphatna nei tek hi, ci. Hih thu tawh kisai in ah i etkak ding Lai Siangtho mun in ah Luka a lian 18, a neu 1 pan 8 sung hi. Tua sungah a tomin en le hang, meigongnu khat in ah ukna nei kumpipa tungah ama thu, ahih kei leh ama hamsatna hong khensat ta peuh in ci-a a nget ngutngut tak ciangin ah kumpipa in zong ama thu vaisaisak in ah thukhensatna a neihsakna thu kimu thei hi. Hih munah meigong numeinu in ah ama tungah a kibawl thu pen, ahih kei leh ama tungah ama tuahkhak thu pen thutangsa lo, diksa lo ahih manin ah ama sanga thunei zaw, ahih kei leh ama sanga a lianzawte kiangah tua pen man hi, man lo hi, thu hong kansak un, thu hong sitsak un ci-a a ngetna. Tua mah bangin ah tua a ngetna tungtawn in ah aman zong ngah takpi in ah tua a thu a kikhensakna, tua manin ah leitung mihingte in zong ei tung tawh kisai zongin, ei tawh kisai thu khat peuhpeuh a om tak ciangin ah a kisam thusitna pen mipite zak theih dingin ah i ngah theih ding, nget theihna i neih tekna thu a pulak nuam hi hang. Hih tengah thukhen zum i cih tak ciangin ah guptuam paihtuam a nei lo, nek guk tak guk a nei lo thukhen zum mai-ah thukhen mangpite in thusit ding i cih tektekna pen leitung ci le sa tawh ahi zongin ah, neih le lam tawh, ahih kei leh a pualam nuntaknate en in ah khentuamna a om lo ding thukhen zum le thukhen mangpa nuai ahihna a thupina kilang hi. Universal Declaration of Human Rights Article 11, thukhil 11, a neu 1na, khialhna bawl hi ci-a a kingawh mipa pen tangpi tangta theih in ah mipi mai-ah thu kisit in ah thusitna munah amah le amah a kihut theih nading a kicingin hun kipia, sep ding bawl ding khempeuh kisemsak. Tua panin ah thusitna panin ah a kimukhia, khial mah hi, mawh mah hi ci-a genciatna a om ma khempeuh pen mawhna khialhna a nei lo bangin san ding ahi hi. Innocent until proven guilty. A neu 2na, mi khatpeuh in ama i sep theih bawl theih, ama i tavuan lak hun sungin ah nasep silbawl ding a sepna khatpeuh ahi zongin, nasep silbawl ding a sep lohna khatpeuh ahi zongin, nasep silbawl loh ding a sepna khatpeuh ahi zongin ah mawhna khialhna nei hi ci-in a kiciapteh leh, tua ama i khialhna a bawl hun laitaka kipia dinga mawhna thaman a kiciamteh zah val kipia thei lo ding hi. Hih Article 11na tawh kisai in ah i etkak ding Lai Siangtho mun in ah Deuteronomy Thuhilhkikna a lian 1, a neu 16 pan 18 kikal sung hi. A tomin gen lehang, na sanggamte uh thu ahi zongin ah, na u na naute uh thu za unla, na sanggampa le midang khatpeuh ahi zongin, na sanggampa le khualmi khat kikalah ahi zongin, thu haksa, thu a om ma le tua thu pen a man takin na khen un. Thukhenna khatpeuh pen angvantuam nei loin thumanin na khen ding a, milian mineu, a neu a lian ci loin kuamah deidan loin ah a thu om bangin na khen ding hi, cihna in a tomin gen lehang. Hih tengah a kisam mahmah khat ah thuman thutak tawh i din tak ciangin ah i sanggampa ahi zongin, i u i naupa ahi zongin, i beh i phungpa ahi zongin ah a khialh leh khial mah hi i cih ngam ding. A khialh kei leh zong khial lo hi i cih ding. A khial pipi i sanggam ahih mana pumgup ahi zongin, i u i nau ahih mana pumgup ahi zongin ah tua pen Lai Siangtho in deih lo hi. A mawhna a khelhna tawh a kituak a khial mah hi ci-a a kimuh nak leh i sanggampa a leh i theih ngei loh khualmi khat ahi phial zongin ah i sanggampa tungah pen a mawh ahih nak leh a mawh banga thu khen ahi zongin ah a mawh banga i koih theih ding tua thupi ding hi. I theih ngei loh khualmi khat tawh i sanggampa kikala thu a om tak ciangin, i tanaute kikala thu a om tak ciangin, i beh i phungte kikala thu a om tak ciangin ah khial ahih lam mah thei gige a i sanggampa lamah i pan pen mawhna, khelhna, Pasian deih lohna hi. Tua tawh kizomin Pasian in a thuman a ding ding a hong deih a, ei leitung si le sa kinaina tawh thuman thutang a kimuh theih lohna pen hih Lai Siangtho tungtawnin i mu thei hi. Hih Lai Siangtho sungah en kik lehang Mosi in makai in ah Israel mite hong tam luat tak ciangin ah amah bekin nasep silbawl zo nawn lo. Tua ahih manin ah a huh ding mite tavuan pia in tua tawh kisai-a a genna hi. Hih bangin ah Mosi in Israel mi makaite tungah tavuan a piakna pen Israel mite khat le khat ahi zongin ah Israelte tawh kisai kham khat peuh ah thu kinialna ahih kei leh thubuai khat a om peuh ciangin ah amah a kul loin tuate in na saiveng, na vaivengsak thei ding, na sem thei ding uh cih ahi hi. Tua bangin ah thunialna, thubuaina a om tak ciangin ah thukhensatna ah thubulphuh ding thu thum om a, tua thu thumte in ah a khatna ah thu khat peuhpeuh a om tak ciangin thunei a langtuak, a langtuakte tungah a thugen khempeuh uh pen nonel takin ah ngaihsak ding. Nonel ka cih ciangin detail takin ah ngaihsak dingin ah a khat lam ahi zongin, a lang lam ahi zongin ah langbuk tuah om loin ah thu kikim in ah thu lai gen in ah thu khen theih ding thupina Mosi in ah Israel mite makai a teelkhak mite tungah na gen hi. A nihna, thu a kikhen tak ciangin ah kuamah deidan loin khualmi, tualmi, Israel mi, Israel lo mi cih om loin ah thutang tawh thu khen ding. A thumna ah mi khat peuh pen sisan kinai man ahi zongin ah deihsak tuam nei loin thu khen ding. Cihnopna ah unau le sanggam hih man ahi zongin, beh le phung hih man ahi zongin, innkuan khat hih man ahi zongin, sanggampa sanggamnu hih man ahi zongin ah tuate bulphuh loin ah a thu omzia, a thu luanzia, a thu paizia hoih takin i ngaih khit tak ciangin ah a khialte a khial bang, a mante a man bangin ah khen ding cih a thupina Mosi in lamlahna na nei hi. Tua bangin ah mihingte nuntakna sungah thubuai khat peuh om tak ciangin ah vensak nading, thukhen zia ding a kizuih lohna mun khempeuh ah pen kilem lohna tawh kizom hamtang hi. Hih thukhil 11na tawh kisai in ah mi khat peuh in ah khelhna bawl hi, mawhna bawl hi cih ngawhna a om leh a kua a kua ci lo in ah, hua pa bel mikhial hi, a nu bel mikhial cih pah ding hi lo in ah, a thu le la kicing takin ngai ding, za ding, thu sit ding. Tua khit tak ciangin ah deidan tuam nei lo in ah, si le sa kinai manin om lo hi lo in ah, si le sa kinai mante bulphuh lo in ah, a thu paizia, a thu luanzia zui in ah, a man le a man lo kitel takah a kitheih ciang bekin ah a khial pen a khial hi a kicih tak ciangin ah mi khat pen a khial danin ah kisang pan ding a, tua masiah khempeuh pen khelhna nei loin kituat ding hi. Tua banah mi khatpeuh khelhna nei-a a kimuhkhiat leh zong khelhna a bawl lai huna sanga a lianzaw mawhna dan kipia thei lo ding hi. Tua pen hih tawh kisai-a i etkak Lai Siangtho Deuteronomy thuhilhkikna a lian 1 a neu 16 panin 18 kikal sunga Mosi in ah Israel mi makaite tunga nasep zia ding a lamlahna tawh hong kituak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Zole panin ah i thugen pen mihingte a kipiansak a kipan a a kipia hamphatna pen Lai Siangtho tawh a kituak a kigelh ahihna Lai Siangtho bulphuh a etna hi a, a hong za a hong ngai khempeuh tungah lungdam hang. Zo le Podcast nong ngaihkhiat manin lungdam ing.